Сәлем достар, мен Венер Файзуллин. Һеҙҙе барығыҙҙы өр-яңы әлләсе уйынында сәлемләйбеҙ. Беҙ ҡайһы ваҡыт әлләсе тип әйтәбеҙ. Ҡыйыуһыҙланып ҡына, икеләнеп кенә, үҙебеҙгә ышанмаған ваҡытта беҙ әлләсе тип кенә яуап ҡайтарабыҙ. Ә беҙҙең тапшырыуға киреһенсә, ҡыйыу, үткер, үҙҙәренә ышанған йәштәр килә. Командалар менән танышайыҡ. Был егеттең ҡасан дөрөҫөн һөйләгән, ҡасан шаяртҡанын аңлап та булмай, башҡорт юморын үҫтереүсе, Башҡорт асы КВН лигаһының 2-нсе миҙгел чемпионы, хәйерле стендап кистең резиденты Марсель Мөхәмәдйәнов. Сәлам! Марсель, мен һиңә ҡарайым да, һин шундай олоғың һәм һиңә һәр ваҡыт шул уҡ берек һорау бирәләр. Кешеләр дә хәҙер мин дә шул һорауҙы бирәм. Алмайым. Ҡасан кәләш алам? Ҡасан кәләш алам? Ну, йәйҙең көнө, скорее всего. Йәйҙең көнө, сөнки бөтә туйҙар да йәй көнө үтә, бәлки шул йәйҙең көнөлөр туй булыр. Һин беләһеңме, был һинең кәләш алмаң ҡурҡыныс түгел, һине бөтә Башҡортостан димләргә тырыша. Шул иң ҡурҡынысылыр ул. Бөгөнгө уйынға Булат буйынса килеп эләккән уйынсы, Тамыр телеканалының мөхәррире Фәрхәт Ғайнетдинов. Әйткәндәй, Фәрхәт, һин монда нимешләп йөрөйһең? Бала-сағала уйнап туйманыңмы әллә? Бала-сағала уйнарға тип килгәйнем, студияға инһәм, бында икенсе уйын бара икән. Шуңа улар менән бергә ҡушылып уйнарға булдым. Киләһе уйынсыбыҙ менән таныштырабыҙ. Был ҡыҙ эстрадабыҙҙа тәүге аҙымдарын ғына яһай. Билдәлек яулар өсөн мотлаҡ ул беҙҙең уйыныбыҙҙа ҡатнашырға тейеш. Ул да булһа Альбина Дәүләткилдина. Әйткәндә, Альбина, һиңә ниндәй йырҙар башҡарыуы нығыраҡ оҡшай, ниндәй авторҙар һинең йөрәгеңде йәлеп итә? Минең иң яратҡан кумирым ул Риана. Миңә уның йырҙары бик оҡшай һәм киләсәктә уның һымаҡ булырға теләр инем. Ижади уңыштар теләйбеҙ һиңә, алҡыштар. Һәм был команданың капитаны Алмаз Таһиров. Әйткәндәй, Алмаз улпылар тапшырыуында алып барыусы. Алмаз, һин мына үҙең әллә нисә йыл республикабыҙҙың иң моңло, иң йырлы телевизион тапшырыуын алып бараһың. Үҙең йырлай беләһең? Әлбиттә беләм. Ҡатнашып еңергә теләрһең берәй ҡасан? Юҡтыр. Беҙгә икенсе команда менән танышырға ваҡыт етте. Был егетте Инстаграмда звездалар хэштегын ҡуйһағыҙ, эҙләп табырға була. Ҡаршы алығыҙ, Илнур Рамазанов! Әйткәндәй, ошо ваҡытта Илнурҙың тәүге сольный концерты үтә, ә ул да буһа ниңәлер Пермь өлкәһендә үтә. Ниңә Күгәрсендә түгел, ниңә Бөрйөндә түгел? Ул һорауға мин үҙем яуап бирә алмайым. Киләһе ҡунағыбыҙға килгәндә, ипмәк булһа, йырҙа була, уйын көлкө лә була. Бөгөнгө көндә ул уңышлы, күңелле, һәр ваҡыт көлә сөҙлө Иршат Ибраһимов. Әйткәндәй, ул үҙен КХЛда уйнайым ти, КХЛ тигәндә беҙҙең КХЛ түгел, ҡырмыҫҡалы хоккей лигаһы. Иршат Ибраһимов. Был уйынға улар барыһы ла килә алманы, ә бына Денислам Сафин килде. Денислам Сафин, афарин уға. Уңға арала һин ниңәлер бөрҙөң йырлай башланың, бының сәбәбе нимәлә? Әллә улар һиңә оҡшамай? Былар оҡшай башланы. Улар да оҡшай, бөтә әле оҡшай. Тегеләр дә оҡшай. Тегеләр дә оҡшай. Һәм был команданың капитаны Гөлнәзирә Буранҡаева. Үҙе матур, үҙе һомғол, оҫта бейеүсе, ҡыҫҡаһы бик әүҙем ҡыҙ. Гөлнәзирә, әйт әле, ҡыҙға һылыу булыу мөһимме, әллә аҡыллы булһа мөһимерәкме? Аҡыллы булһа мөһимерәк. Тип әйтте аҡыллы Гөлнәзирә. Ә хәҙер тапшырыу ҡағиҙәһе менән танышайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы — кәрттәр. Кәрттәргә 4-шәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. 1 минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Ҡайтып, хөрмәтле командалар, уйнарға әҙерһегеҙме? Нисек уйлайһығыҙ? Бөгөн кем еңә? Гөлнәзирәнең командаһымы, әллә Алмаздыңмы? Алмаздың? Гөлнәзирәнең командаһы. Тип уйлай, Марсель Алмаздың командаһында. Һин үҙеңнең командаң менән ҡәнәғәтһеңме? Был кешеләрҙе һин беләһеңме бөтөнләй? Әллә беренсе тапҡыр күрәһеңме? Күрше ауылдан бит инде. Әгәр асып итһәң, Иршатҡа йыртыңлан килһә, уға улар менән йөрөп килһәң, уларға бар. Ярай. Барыһын да Ысын әйткәндә, бөгөн танышып алдык, әйе, һәм команда менән ҡәнәғәтмен. уйын барышында тағы ла нығыраҡ танышырға икән. Ышаныстамын. Алмаз, һин команда
командаңда беләһеңме? Әлбәттә беләм Фархат агай, Марсель агай. Классан. Һәм бүген Альбина апай менән таныштык. Аха, бик шатмын. Әйдәгез, төймәләр һайларга вакыт җитте. Хәзер беләбез кем нинди төстә булганын башта. Әйдә, Алмаз, син һайла нинди төстә булганды? Һин ак төстә. Һәр кызыл, улар ак, һин һайлаһың кем беренче башлай. Аңлашылды? Әйдә. Давай, красногвардейцы. Ақтар башлай. Ақтар башлай. Алмаз, һез башлайһығыҙ. Һеҙҙең команданан кем беренсе сыға? Капитан булараҡ. Һин хәл итәһең. Марсель агай. Беренсе башлар. Марсель Мухамедьянов башлап ебәрә. Алҡыштар. Зажги. Просто һөйләмә. Ваҡыт оҙаҡҡа һуҙмайыҡ, 1-2-3, башланыҡ. Эсәктән эшләнә, эсенә унда рис һалалар. Тутырма. Киттек, оһо. Бына хәтирәләр була. Һәм шулай уҡ шул хәтирәләрҙе Истәлек. Дөрөҫ, артабан еләбеҙ. 2 һүҙ. 6 секунд. бөтәһе лә ашамаған ваҡытта теге... Ураға тоту. Ну, ниндәй ай? Рамадан ай. Дөрөҫ, киттек, 3 Так, копилкалар. китап, изге китап. Ҡорән. Ҡытайҙа уйлап табылған әйбер һауыт нимәнән эшләнгән? Ҡытайҙағы әйбер. Ваза. Көршәк. Ниндәй матдәнән эшләнгән? Глина. Тағы ла икенсе төр. Балсыҡ. Юҡ. Ул ну мына Ҡытайҙа уйлап дөрөҫ. Так, шундай туҡыма тирмәләрҙе эшләйҙәр. Киндермә. Юҡ, туҡыма түшәйҙәр. Дөрөҫ, ваҡыт тамам. Бына һине өлгөрмәнең, тимәк, кире һал. Шулайҙы Марселға афорин. Үҙенең командаһына хәҙер нисә мәрәй булғанын беҙ иҫәпләйбеҙ. 1, 2, 3, 4, 5. Берәүҙе алабыҙ. Шуға 4 була. 4 афорин. Учалынан 4 адымға алға. Атлаһығыҙ да була. Ак менән. Һин баймаҡта хәҙер. Әйҙә, капитан, үҙе. Давай. Буйтам. Берәү, икәү. Команда була. Әйҙә. Өсө. 1, 2, 3, 4. Шунда. Афорин. Сибайда ултырағыҙ әле. Сәйсә торғада беҙ киләк. Заправкаға индек. Улар Сибайда, улар сәйсә торғансы, беҙ икенсе команда менән уйынды дауам итәбеҙ. Шулай итеп, Гөлнәзирә, кем сыға һинең командаңдан беренсе булып? Улар башлайһыңмы? Улар, бәлки тегеләр башлар. Исемем бар. Денислам Сафин, әйдә. Сақара Денислам Сафин. Улар төркөмөнөң солисты. Ярларға ярамай, һүҙмән аңлатам. Шулай итеп, 1, 2, 3, киттек. Әйе. Театр бар, гостиный двор эргәһендә. Театр... Опер-балет. Русса һүҙәр әйтмәҙ, гел башҡортса ғына. Я, был һанайбыҙ, яра киттек, артабан ваҡыт бара. Тау, яна... Яңа тау. Артабан. Тауда бар улар ҡаты... Таш. Астағфирулла. Белмәйем. Егет менән ҡыҙ араһында... Мөхәббәт инде. Иршат белә ундай. Осалар... Ҡоштар. Анайым Тимур Ямалов. Йоҡлағанда ябыналар. Юрған. Дөрөҫ. Ялайтма? Давай. Беҙ ҡайҙа... Студияла. Исеме уның... Телецентр. Телеүҙәк. Тамыр... Студия. Тамыр икенсе һүҙе. Студия. Телеканалы. Тамыр телеканалы ине. Һүҙ был һүҙҙе беҙ һынамайбыҙ. Быяҡ һалабыҙ, шуға күрә Денислам Сафин. Шулай итеп, ул 4 һүҙҙе белмәне. Денислам Сафин урыныңа тураһында була. Мин һинең өсөн һанайым барыбер. Шулай итеп, 1, 2, 3, 4, 5. Алабыҙ 4-те. Нисек? Берәүгә генә шылағыҙ. Һин 4-те белмәнең, алабыҙ 5-тән 4-те, берәү торып ҡала. Улар. Шулай итеп, дауам итәбеҙ. Беҙ уже Сибайҙа. Һеҙ Сибайҙа? Беҙ Баймаҡта. Юҡ әле, Баймаҡҡа бар. Баймаҡҡалы. Баймаҡҡа Сибайҙа тиклем һалып. Биләр түгел. Шулай итеп, Алмаз, кем сыға һинең командаңдан? Альбина апай. Альбина апай. Альбина.
Yok, aslında. Әйдә. Тимәк, кәрттәге беренче һүзне Аңладым. аңлатырга өчен 1 минут вакыт. Киттек. 1 2 3. Ой. Аңлатылмаган халкында була. Халма. Тиктор табай. Тиктор лучше, тиктор минусқа кеттік. Балақ, Юк. түшек, үлән. Юк. Хайыр. Һүз менән аңлат. Һүз менән Авылда. Кыз. Қандай білінкі қыз. Аздывау, кыз. Кыз тапты. Кыз менен. Қымыт, ай, жоқ. Қымыт, Аздывау менен кыз. қымыт, жоқ. Нейт ашыған, что ли, күнәк. Хау-халау. Ие. Кыз. Аж 24. Бейусе, Юк. Юк. Еті қыз. Русал. Еті қыз, ай. шофер. Дөрес. Һүз менән. Мен аңлатам. Ерде. Үлән. Юк, машина. Асфальт. Ие. Төлөшүгө. Туктанып. Шулай итеп, Альбина Дәүлеткилдина. Алкыштар, әле урынның алдында була. Бал һүзде ул белмәне, аңлатып өлгөрмәне шуга аудында асып өлгөрмәне. Nerede? Тоже ağzın asmanı. Kiri aldın. Шулай итеп ул 1, 2, 3, 4, 5. Бишадым. Икәүде Бишадым. 5тән 2-не алһаң, математика менән һинең барһа яхшы. 3 адымга алга. 1, 2, 3. Флагтың өстендә. Шулай да без икенче команда күсәбез. Һезнең командагыздан кем сыга? Козырек. Сығаңмы? Иршат Ибраһимов. Опай сагам инде мин демек. Итмәк бишер бирә һәт дигәнсә. Иршат? Ау. Һин шатмы? Эй. Молодец. Bazıya kapatı tuğun. Һин һүзләрне һүзмән аңлатаһың. Эй. Кәрттәге һәрбер икенче һүзнең Икенсен карайм да. Карайм икенсен һүз. аңлата башлайм. Һиңа 1 минут вакыт, әдереңме? Әйдә. 1 2 3 киттек. Башкортса. Тегәней. Бийләр анат. Быстрый да. Ритаем. Ва! Кытты буква өстендә ундыраңмы? Белмәһәң хал бар. Йоклаһың бит не? Карават. Гүзәнә бак. О! Нимә күрәһең тим? Стауферлар. Ул еңел генә һүз. Әни. Нәнәләр теге әни бәләләр. Неменке, сәл. Камай шөгыльләнә аның менә. Менә һин утырам өйгә килә, кеше. Кем ул? Кунак. Молодец. Не, мороженое бар шундай. Дондырма. Пломбир. Yok, еще. Руса Ne şeyler? Sibir'de şeyler. Yok. Эскимос. İyi bu mu? Башкортса. Otay hem. Әсел. Молодец. О! Менә не? Башкорт. Рух. Yok. Yırlaylar kim o? Şu mu? Kim o? Реп. Башкорт фольклоры. Эстрада. Кайда йөрисең? Эстрада. Молодец. Стоп, вакыт тамам. Тамам. Һин менә өлгерә. О! Иршат бик афарин. Шулай итеп Иршат үз командаһына 1 2 3 4 5 6 7 7 икәү 5 адым алга атларга мөмкинлек бирде. 5 адымга атлай Гөлназираның командасы. 5. Шулай итеп, без артабан киләбез һәм хәзер икенче был һез флагта ултыраһыз. Димәк, хәзер уен тагы ла кызыграк була. Кем сыга хәзер? Әйдәгез мен чыгып карыйм. Әйдә, Алмаз капитан. Үзе сыга. Ярай. Төймә флагка эләкте. Һынауҙар яҙылған кәртте ал. Һүҙҙәрҙе һынау итеп аңлат. Ишара менән аңлат. Ишара менән. Ул Нисегрәк була? кул. Һүҙ генә кулдан менән. Аңлашылды. Һүз әйтергә ярамый. Мимика мен. Мимика. Бер һүҙ дә һиңә әйтергә ярамый. Мимика мен генә. 1 2 3 киттек, 1 минут вакыт. Йондозда. Тирләү, спорт. Спорт. Ауру, температура. Температура. Бары белмәйм. Üstüne yeş. Эй. Корабль. Keme. Мишка бастыру. Meşke basıl. Язылау. Тамам, 1 минут вакыт. Nolga sağ. Aşağı. Aşağı сел. Yemiş. Бару. Nolga sağ. Бул шабагым ата бул дигән.
Утыргыз. Ултыргыз. Төчек. Муфик. Яктык. Мендәр. Табуретка. Түкмәрсә. Түмәр. Түмәр. Стоп! Вакыт тамам. Алкыштар. Алмас урынга ултырганда була. Шулай итеп был команда өз сүзде билде, өз сүзде билмәне. Демәк, исәп 0. Улар ырынтының яры һәмәк бер урында кала. Шулай итеп артыбан еләбез кемсыга. Ул да буха Илнур Рамазановты. Сакырайык. Звездалар хэштегын коеп, уны табарга була. Әле ул бездә. Гармунда уйнап, эх тала-тала, йырлап аңлат. Әле йырлап карайык әле. Эх тала-тала, тала-тала, Үзе билләһем. нигә тала, нигә яна икән минем. Карта алырга кирәк. Өчен сөйт киттек, бер көз, 1 минут вакыт. Тавыктарманнан бергә яшә. Дөрес. Шулай ук эргәлә яшә һарайда кыскыра. Hayır, кәзә. Марык. Алай итеп әйтмәй ул безнең дус, ул бер кешегә. Мин уңа уйнашып торам. Көй бетмәһен өсөн. Бұл кеше бөтәһен дә аяққа ул бастыра. Аяқтарды тегә. Аяқтарды тегә. Бұл Белорит районында урынлашқан матурдур памятник. Һәйкәл. Таштарында зур булып, ослы булып торалар. Әйтмәйкән һуң ул. Исемдәрен. Бұл картала ул бар. Ямантау тауым брей. Ярай әйтмә. Артыбан. Монда без рәхәтләнеп инәбез авылда. Фарди. Елгалар эргәһендә яшә. Вакыт тамам. Бына аңлатып өлгермәнең. Алкыштар. 1+, догнали. Матур йырлайсын ярса Илнур Рамазаны. Йөрендек ике адамга. Афариндар. Алкыштар һеҙҙең командаға. Удып киттеләр. Әбед артабан еләбез. Алмаз һинең командаңдан хәҙер кем сыға? О, див һөйләшендәге кеүек Х хәрефе урынына Ф хәрефе кулланып Иршат был командала катнашырга кирәк булган һиңә. Бұл Иршатка ләгәргә тейсине. Тейсине. Бите, ярай. Шулай. Миндә саат миңа эләккәнгә. Шулай итеп, Сукранмайык башлай. Вакытта да сызмай. сызмайык, баслайык. Баслайык. Син кәрттең 4-нче һүҙен аңлатаһың. Шулай итеп 1-2-3 киттек 1 минут. Уның менә алаһың да идән таза булсын. Син нимә эшләйсең? Тамыр телеканалында бар шундай тапшыру. Тапсыру. Тапшыру. Гафит дигәндә бар. Тапшыру. Гафит Һөнәрсе һәм Өренсек. Так. Уны кабатлаган һәм ул искермәй. Искермәй. Юк, кабатлаган һәм искермәй. Сәп бара, уен сәп бара. Дөрес әйттең. Без барыбыз да тырышабыз, кайда яшәйбез? Өфөгә. Ул Өфе, ул Столица. Башкала. дөрес кала. Бастарыма кигән. Таңламаган кешеләрне элек сул якка ибәргәндә. Динеккә ул Вакыт бетте. Тамам, вакыт бетте. Бергәнгә ибәргәндәр. Афарин! Фәрхәт Ганидинов бик сәп килеп сықты. Һәм тез куйдырырга кирәк. Шулай итеп, 3 адымга алга. Берәү. Үтеп китте. Берәү. Өсәү. Өсәү. Әйдә, килә команда Иршат үзе. Иршат Ибраһимов бөтәбезне куркыта. Һынауды ал, кыскырып укы. Көлә аңлатырга. Көлә кәрттең 3-нче, беренче һүҙен аңлатырга кирәк. Имеш мин сыгыш яһайм икән. Һин залда ултыраһың. Көлә, уны аңлап. Булды. 1-2-3 1 минут киттек. Менә телефонда әйтнә, менә. Батарея утыра, исек батарея икенче һүҙе. Зарядник. Килергә кирәк. Башкортча Икесенә машинада минем утырды. Никеләр. Аккумулятор.
Білмеймін. Біләді мен шындай әнәлі бір үйретіне. Терпе. Күлдірге керек, күл. Отырам шайды, мен шайды. Сейсәбіт. Шайды, дұрып. Білмеймін, шаң. Әлі мінәне шындай модыстықты хаталар супермаркет бар, бар мінәне. Бутик. Күлдірге керек. Yok mı yarar? O kişi öldü bitti ne yengil bolsa bitiler mi? Kişi ölgəs ne yengil bolsa bitiler mi? Toprak. Şolay durur. Ne de ormanda olsa ne belki elimden başına. Туптанып. Иршат, тыныслан. Ике адамға алған. Қазір һез бірге. Біз бірге. Деп ойынды дауам ете алмас. Кім сыға? Марсель агай. Көптен көрген жоқ, Марсель янымда. Аңлатқанда әр һөйләмдән һуң аңланың мы тип һорарга? Бик ауыр. Бик ауыр. Сынақта ауыр. Хәзер мен башлайм, аңланыгызмы? Аңладык. Так. 1-2 киттік. Бына һәр фатирда була бүлексәләр, улар нисек атала аңланык? Бүлмә дөрет киттік. Так. Бына эттең бит инде бәләкәс. Күсүк. Аңланыгызмы? Так. Бына бездә бит инде бар юлдар сақыр-соқыр тегеләй булай, бар тагыла Асфальт. Асфальт. Аңланыгызмы? Бына бала була, әмма яңа гына туган баланы нисек йөртәләр? Аңланыгызмы? Бәпес. Юк, тагыла икенче. Эмбрион. Юк. Улай калыкка гитмә кирәк. Бәпәй. Бәпес сүзенә бәпес сымакта икенчерәк. Ну, Балакайым. Синоним. шул һүзгә синоним. Бәпәй. Бәпес, бала. Ярай. Әйдә. Так, бына кызлар кулга тагалар аңланыр. Браслет. Беләдек. Так. Аңланылармы? Аңланыгыз. Вакыт тама. Бәпес. Марсель, бәпес булды баягы. Сабый, бәпесі сабыйны. Фәрхат, бала саңа тапшыруын алып барған. Кеше сабый һүден. Бала һүден башка бер үз дә белмәйм. Үс алдымға алға атлайбыз. Әйдә Фәрхат. Атла алға. 1, 2, Үс. Был тапкыр мин сыгам. Әйдә, капитан үдесе алғыштар гөлөзүрә. Яупты кыскырып әйтер кәрәк һәм һөйләмде тамамлагандан һуң бәр тип өстә. Бәрәстәр. Кем өттәй буны? Явапта әйткәндә, тимәк, Һез бәрәстәр. Һин көтүсе тимәк. ярай. 1-2 бабам. Буна күп әйбердә алып бараһың да һәм ул Ауыр. Бер. Ауыр. Сумка, бер. Нимәгә алабыз моны? Рюкзак, бер. Ошайтып алабыз да. Әйе. Йөкмәт. Бер. Буна мин магазинга барам һәм һатып алам һәм миңа һатучы Чек. нимә эшләй ул миңа? 300 грамм бирегез. Нимә эшләй ул? Не, үлсәй. Әйе. Бер. Шулай дип, кадерле достар, был Ашкадар Радио. Ашкадар һәм бер. Нимә мөмкин менән эсәһегез? Булгап. Бына яшелсәләрдән нимәкә бешерәләр? Тәмлегенә Рагу, бер. яшелсәләрдән нимәкә? Әйе. Бына безнең урамдар язылсыбыз безнең уны тагыла билдәле язылсаларда әйтәгез мине. Вакыт туктанып. Бер. Вакыт туктанып. Ностай Кәриминов. Haydi alkışlar. Команданың көтөсе Гөлнәзирә булды. Дәрестәре булды. 1, 2, 3, 4. Ай, кем сыга алмас синең командаңнан? Альбина апай. Альбина дәүләт килдина, каршы алды. Науда аларга кирәк. Бисмилла мен башлайык. Кыскырып укы. Команданың дөрес ябауына канәгатьләндерелмәгәнлектән. Һәр бер кәртәгә Репетир итеп кара әле. Канәгатьләндерелмәгәнлектән. Bayramda flashmob үтмәгән. 200 вакыт китте. Без был ашарга яратабыз һәм байрамдарда. Биш бармак. Юк. Нема? Аны кыздыралар. О, шашлык. Юк. Сосиска. Bayramlarda Ит.
Юк, кыздырлар булай. Коран ите. Куймак. Канәгатьләндерелмәгәнлектәндер. Канәгатьләндерелмәгәнлектәндер. Артабан. Буның менән аталар. Канәгатьләндерелмәгәндер. Давай. Буна киябез аякка. Юк, ямгыр да киябез. Канәгатьләндерелмәгәндер. Мына ошында үтә. Төсен индей. Юк. Канәгатьләндерелмәгәндер. Шулай. Безнең вакыттагы кешеләр канәгатьләндерелмәгәндер. Буны белмәйм. Вакыт үтте. Канәгатьләндерелмәгәнлектәндер. Туктайбыз. Алкыштар. Орныңа барып ултыр. Хаңда. Шулай итеп канәгатьләндерелмәгәнлектәндер. Дип без уйныбызны дәвам итәбез һәм 4 адымга алга атлый алмазның командаһы. Берәү, Икәү. Үсәү. 4. Күрә төшерелгән. Шулай итеп безнең команданан Ислам агай сыга. Ислам Сафин. Рәхимет. Һиңа яба итеп һүзләрне һүз белән генә аңлатырга кирәк. Һәрбер кәрттең 3нче һүзен аңлатырга 1 минут вакыт. Киттек. Башкорттар, Китте угышка. я Казахстанда яшәйләр, улар кем бездә? Тугандар. Якташтар. Милләт, милләттәшләр. Я, ну, кемдер исеме булай ябай гына әйтегез. Башкорттар, Казахтар. Кабактар. Дөрес, артабан еләбез. безгә пицца алып килә. Исеме кем ул? Ну, икенче. Башкортса тем бу. Артабан еләбез. Ашыганың юкмы әллә? Кем белә моны элек нимә булганын бездә тарих укытысы. бер генә һүз. Беренче. Артабан еләбез. Без ятлайбыз уны. Шигыр. Дөрес. Сәсәбез үсә. Орлыктар. Әйе, эренте йырлай. Вакыт тамам. Кете һүздән йыры уны. Шуның һүзләренең бере мәгарифине. Алкыштар Ислам Сафинга. Һәм бу һүзне без ошо якка халабыз. Мәгариф, мәгълүмат. Фарин 2 адымга алга атлайбыз. Төймә куе һары төсле түңәрәктә. Һүзләрне һүрәт төшереп аңлат. Шулай итеп артабан еләбез Алмаз Кемсыга һинең командаңдан һүрәт төшерергә кирәк буласак. Фәрхат агай сыгаһыңмы? Минең рәсем дәресеннән һәр вакыт үз була торган. Шуңа күрә Фәрхат Ганиҗиновты каршы алыгыз. 1-2 киттек. Һәрбер икенче һүздә бит. Миңа биреп тор. Кояш. Тау. Яйгыр. Артабан. Тутып тор. Алма. Әйтеп әйтергә ярыймы? Дип кенә һөйләшәм. Кеше. Армия. Солдат. Юк, димә. Врач. Юнду. Йонды. Фуражка. Артабан. Белмәнек. Уклау. Дөрес, киттек артабан. Сиңа отыра бул һүзде, бул бик авыр һүз. Уның өчен уйлар кирәк ныграк. Кеше. Кеше. Балта. Нимәшләйһең ул? Әллә нимәшләйһең? Нимәкә? Бу теге молоток қалай бұл? Не? Сукеш менә? Сукеш. Казак. Балта. Артабан Давай, еләбез. аңлат. Әйе. Казак. Яңынан төшерәле шуның артына. Понятно, аңлашылыр. Шулыктымы? Әйе. Шулықты төшерәбез. Бәлки аңларбыз. Әйе.
Вакыт тамам. Абыл хурат тимирсин. Алкыштар. Потому что тигенен аңа өлгөрмөсүң. Мына шул сүкешлек Тимирсе. тимирсе. Тимирсин бит, тимирсе. Фархат Гайниддинов. Хураттарың бигерәк матур. Бұл хураттарды Тамыр телеканалының күргәзмәһендә файга илеп куербыз. Бұл тимирсе. Алкыштар Фархатка. Безнең команданан хэштег звездочкалар сыга. Нисек була? Звездалар хэштеги астындагы йындын. Илнур Рамазаны киләле, киләле. Йота максат бирәле. Кәрпәремдә хайва. Бәлки бүләк бирермен. Беренсе һүзде, һүз менән аңлатырга кирәк. Бер минут вакыт бирсәндә. Шойда вакытта озакка һулып тормаyak. Берекез киттек. Илнур. Ни әйбердәр асаның өсөн әйбердәр эшләнә. Магазин. Юк, кеше ул, кеше. Юк, ул төрле әйбердәр аса. Бизнесмен. Юк. Шат түгел ул. Китаптар яза, бүтән әмәле эшләй. Икенчеләй. Шәбрәк. Кемдәр аса? Тарихсылар, нәмәкәйдә. Әттәгенә. Артабан. Шундай гәзит бар. Ян шишмә түгел, икенче. Юк. Гәзит. Яшелсә язылган. Нәмәкәй. Юк, нинди хакмар. Шәбрәк. Нигә нисә яшуң? Әле без кайда утырабыз? Юк. Тура була, тура. Давай. Һин кем? Юк, икенче. Олы булха. Ул хәзер яшь уже. Мин ярым бар, серле. Алло. Нәми тыңламай. Все, вакыт тамам булды. Өлгермәм инде хал. Алкыштар. Илнур Рамазанов. Һин кем? Бик көсөргәнешле, бик энергияһен күтүшкән булганда. Һәм үзенең командаһына берәү, икәү, өчәү, дүртәү, берәү дигән белә алманлар. Димәк, үз адымга атлайбыз. Берәү, икәү, өчәү. Һезгә лә хурат төшергә вакыт итәсәк. Тиздән. Ханауды ал Әйе. һәм кыскырып укы. Әйе, так. Йырлап аңлат. Аха. Өйрәнеп ултырагыз. Хөрмәтле йырсылар. Хөрмәтле. Һиңә әйтәм, мин йырларым. Миндә йырның мотивын берәй әйтегез әле. Әйдә берәй, мотивты хайлап бергәләп. Яра. Инде инде ярды яратам. Әйдә балалар йырын йырлайм тегеләр. Аңлашылган. Кирәкме? Балалар йырын. Үзем хайлам. Әй, үзем хайлайм. Ярый. Бер ике үз киттек 1 минут. Так, минең әйберләрем күп, минең өем бар, машинам бар, ана шуларны без бергә нимә типер үтәбез. Имущество. Ана шуны башкортса. Башкортса һәләшә. Башкортса ана шу. Милек. Башкортса нимә? Юк, ладно. Так, шулай итеп, мин әгәр дә күп итеп әйбер алгым килһә, үземә күп. Кредит ала. Юк. Мин һаман туймайм, алам да алам. Юк, тагыла бер не? Тагыла бер. Мин кем? Шундай вакытта кем була? Мин. Эй, ана шу башкортса. Буржуй. Туйма. Харан. Дөрес. Так, Дога укмак мин бит бар икенде хөт исемлектәре, икенде хөттән эшләнә торган. Дөрес әйтте. Так, шулай итеп, бына без алабыз бит инде унда хайвандар бар бит инде, уның тирәһеннән төрле әйберләр эшләйләр бит инде. Башкортстанда бар ул хайван тиреһе бит. Раунд. Вакыт үтте. Шәшке тирәһе нимә? Кеш. Кеш. Кэшбэк мана? Кешбек түгел. Кеш хайван. Кэшбэк. Белмәйм. Хәзерге яшьләр кешбекте генә белән сатты. Шулай итеп Марсель безгә 2 һүзне аңлатты, 2 командаһына аңланы 2 һүзне һәм 2 һүзне аңламаны. Димәк, без һаман да бер урында торабыз. Шулай итеп, хәзер һезнең сират хурат төшергә, кем хурат төшергә ярата, рәхим итегез. Кем? Капитан, үзе төшерә. Кызлар, матур төшерә. Киттек. Белмәгән ошайтып кына күрәт тә мин халам. Артабан. Башланды инде. Динозавр. Юк, үрдәк. Аккош. Әйдә. Артабан. Таш. Бук. Зур таш. Тау. Тау, дөрес киттек. Тау. Ай, еңел хүзләр.
Әйдә. Ярай. Ябай гына һүзләр белмәне. Бәгырем. Сулпылар? Юк. Сулпылар түгел. Коллар бында ул. Колак, кем кефин бу? Турцияның флагы менә бу. Был шәхес. Был шәхес. Шунда әдерәк. Ярдам итәм, сак кына, чөнки һүрәт аңлашылмай. Мулла. Мөхәббәт. Овен. Ярата, аңлай. Ярата, мөхәббәт. Булар мине барыбер ишетмәде. Астролог. Кем соң? Ярдам иткәнне барыбер ишетмәде. Сыю нема ки буласың? Салат Юлаев менә. Салат. Пугачев. Аха, Восстание. Блин, кем соң? Иршат Ибрахимов. Ярай, давай Артабан. дальше. Кем? Минусқа киттек. Минусқа иттеге. Иршаттан яшәтә торган. Микроб. Микроб бер туман. Кул. Yok bu ne dinozavr at. Ат, хайыр. Hayır, zor ağır hayır. Başmak. Дөрөт, буда, киттек дальше. Артабан. Мында ике не алганмын. Балалайка бу. Хәбәркә. Дөрөт киттек. Кай вакыт одак бара? 2 минут. 2 минут берилде. Һүрәт шөгән. Бәшмәк. Көндә. Агас. Ne? Агас. Агас. Демек, алма агасы. Алмасы, ne? Япрак. Немеке? Тал. Нинди агас? Тал. Имен. Имен. Денислам бик әүдем катнаша. Смайлик. Смайлик. Вакыт тамам. Был смайлик түгел белән был нимә булырга тиешне, ул шашлык булырга тиешне. Шатлык булырга тиешне. Күрәгезсә, мен бик нык асыкканмын, шуга шашлык ашарым килә. Бу һүзне мин өлгөрмәне дип һанайм, чөнки вакыттан соң төшерә башланы, шуга күрә. Килешәбез бу. Килешәгез. Халам. Ана үсте. Шулай да бит дәвам итәбез һәм Алмаздың командаһы насират килеп итте. Кем сыга Алмаз? Фархат агай. Әйдәгез. Һәр бер дөрес яптан һәм бүре кебек улы. Һәрбер дөрес яптан бүрек булырга кирәк. Только тилите була. Тил бүре хамак. Вакыт киттек. Улар кораллар Алдаксы. кешене алдар өчен улар Хәйләкәр. дөрес. Буру. Ох. Әгәр дә мин кыз булган булһам, мин кияүгә сыгыр инде һәм бынамын дигән булыр инем. Килен. Килен. Уңган килен. Һәм мин кыз булһам, кияүгә сыгсам, безнең булыр ине. Юк. Кунак булыр ине. Әгәр дә мин урманда яшәһәм, мин булган булыр инем. Иң көчле юкай. Әмма бүре булып кыскыра. Иң тәүдә туа шундый әйбер һәм һунан һуң юк, уйдан һуң һин шуның менән дәртләр дөрес. Монсага бараһың да. Юк, һау халабыз безнең. Дөрес. Баксалар үсә, уның өстеннән балалар кайсакталар. Алма, еләк. Дөрес, кәбестә. Вакыт тамам. Хәзер әлләсене күтәрәгез. Әлләсене күтәрәбез. Димәк, әлләсе һезгә кушабыз тагын берәүдә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигез. Алкыштар. Һигез адымга иде Алмаз. Берәү. Икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете. Сапкына калды. Әле һез кырмыз калдылар. Болгакта һәдәле. Болгакта. икенче яктан. Шуяктан килә ятабыз. Шулай итеп, уйныбызды дәвам итәбез Гөлнәзирәнең командаһы. Гөлнәзирәнең командаһынан безнең Иршат сыкты. Ул куе хары төстә ултыра. Тимәк, һүрәт төшереп аңлатырга тиеш. Һәрбер кәрттең икенче һүзен үз командаһында аңлатасак. Һия, 2 минут вакыт. Шулай итеп, Көтәм. киттек. Башлай. Кеше күзләре. Каш. Юк, түгел. Юк. Керпек. Кара. Төшү шәбрәк, давай. Белмим. Ниме икән дип белмим. Башкорт. Караш. Укырга вариант да иң беренче һүрәт. Блин. Антижүгә сикте Төшереп кара. Артабан. Ниме кеү? Кишер. Юк. Балав. Сыйрат. Немеке? Урлуктар. Урлук.
Ерқаду. Сүгілдір. Әлләсін ал давай. Вақыт өтеле енді. Әшәбірек Бір Бір өз исмахам. Давай қой, вообще оны білмеймін. Валимов минус ушли. Тағы неде бала сол? Юрган, футболка, Бүклемегет. Бұл дейма ол? материал, қағыз, Тұқымалар. тұқма, Шәл. орнамент. Шәл. Бала. Юк. Шәл ғым. Шәл яулығы. Шәл, артабан еді. Ханай бұд. Кем ол? 40 секунд қалды. Әйді, мені кегер алай. Табиб. Жоқ, Хатосы. Бұл дейма ол? Сразу Әлләсіні ал. Сразу алыр еректі ойындан. не мен шunu есе күтедірет дейшін. Білмеймін, сектор бар көрген. Әлләсіні ал давай, сразу. Че бір айтты? Потом это. Жоқ, жоқ. Потом алабыд, потом. Оңынан алабыд. Еще бір өзін ал. Дальше. Давай, дальше. Еще бір Минус өзін. ушли же. Нет. Минусқа айтты шыға, артқа кетмейін. Балық. Әйде. Қой. Әйде. Немеке, артабан. Тидірек. Дегенде хал. 2 минутта уақыт өтті. Не бейсің? Иршат. Не, бабишін шек түсірге тейшмін мен. Әйде, Иршатқа әдірек. Тыныслаңа алқыштап алайық. Ол нық тұрышты, бик тұрышты, нық тұрышты. Әмі сақына келіп сатманы бұл ойын. Бітті кәртті. Өді айта алмалар. Алқыштар! Екеуі де аңлатты һәм олар бір орында тұрып қалалар. Алмас, сенің командаңа Сират, әйді, кемсіға. Капитан сықын. Капитан, әйді, өден сық, берекөз, кеттік. Менің дос һәм миңа ол ярдәм итәкем. Әйе, иптәш. Браво! Так. Әйді, әйді. Ул бұна әйе. Қояш, ай. Ул Қояш, нұр. әйе. Қәд бір-бірігіді әйбет аңлай. Так. Бөдің әлләсі бар ең. Бұна ул шулай төндә йоклайһың шулай. Әйе, только ул еңел генә. Ул Еңел генә, плед. Юк ул юрган, әмма ул бuna авыр түгел инде, авыр ул бәләкәс кенә ул. Юк ул. Юқа, неме ол юқа. Бұна шыны алабыз біз. Мен бұна мұсылмандар нәмә кейәләр. Түбәтәй, капая. Һәм бұна Хәлдәрін сек. яхшы, бұна ошак. Бір шәхіс теңсемеме. Юк. Білмеймін. Юк. Кеш. Мин бәләкәс әле шул әбербәргә. Вақыт өтті алмасқа афарин тип әйтәбет һәм олардың команда ғынап та тұрмайым. Оларға бір генә адым қалғайны өфіге келіп етірге, хатта олар өтәләсі өтті. Алмаздың команда еңісі алқыштар. Командаларға зур рәхмәт. Атамашаслар, мен хедім мұна Венер Файзулин келіға ұсырашқанға теклем қошлашам. Хау болығы.